Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы агәаҭарақәа мҩаԥган. Аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ахаҭарнакцәа, атранспорт азы аусбарҭа аусзуҩцәа, апрокуратура уҳәа агәаҭарақәа ирылахәыз рацәаҩын. Аусура ахацыркын аҳәаа уахьаахысуа игылоу атакси аԥсҟы зку ауааԥсыра рацәажәарала. Дара ргәырҽанҵан атакси ҳаргыларҭа ишиарго аҩадатәи ахәҭахьы, аха уи иаҿагылаз рацәаҩхеит. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иҳәеит, ареидтә усмҩаԥгатә хацдыркаанӡа атакси аусзуҩцәеи дареи аекономика аминистрраҿы аиԥылара шымҩаԥыргаз. Уаҟа дҵаны ишықәдыргылаз иаарласны аусуразы азин рызҭо иахәҭоу ашәҟәқәа еиқәдыршәарц азы, аха уи хырҩа аҭан, иҳәеит аминистр. Даара ирацәоуп ауаа, алицензиа змам, ақьаад змам аус руеит. Еиҳараӡак ирацәоу џьоукы, значит, анаркотик аганахьалагьы ицқьаӡамызт, уи иаанарԥшит анализ. МВД аганахьала аус мҩаԥыргоит, нас иахәҭоу аус иақәыршәахоит. Иҳәатәуп иара убасгьы, аҳәаа уахьаахыҵуа атакси ҳарныҟәцаҩцәа аԥсшьаҩцәа ишрызныҟәо аарԥшразы ишышьақәыргылаз акамерақәа. Уаҟа амашьына ҳарныҟәцаҩцәа рганахьала иаарԥшын ишахәҭам ала аԥсшьаҩцәа рахь ахымҩаԥгара. Арҭ ижәбо акадрқәа агәаҭаратә видеокамера ала иҭыхуп. Акамерақәа зегьы унарбоит, иҟоу шыҟоу. Иакәым аӡәы ҟаиҵар, иаразнак уа МВД аусуцәа инеины аҭыԥ иқәырҵароуп. Ҽакала азнеишьа ҟалаӡом, избан акәзар, азин ишаҳәо, азакон ишаҳәо, убри ҳацныҟәароуп. Ари ҳҳәынҭқарра зегьы, арҭ иаауа асасцәа, туристцәа зыҳәо ирызԥшуп, рызегь капеиқәак дырҳар рҭахуп, аха уа аҳәааҿ убас аҭагылазаашьа ҟалар, рахь аӡәгьы дааӡом. Иааидкылан аԥхын аамҭа зыԥсоу аҳәааҿ аԥсшьаҩцәа рныҟәгарала аԥара зырҳауа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым. Убри аан дара зегьы иахәҭоу шәҟәыла еиқәыршәам. Уи инаҷыдангьы аҳәаа уахьаахысуа рмашьынақәа ргылан аԥсшьаҩцәа ирышьҭалоит имҩаныргарц. Ари ишьақәгылаз аҭагылазаашьа аԥыхразы акомиссиа ахаҭарнакцәа ирыӡбеит амашьына ргыларҭа аҩадатәи ахәҭахьы ииаргарц, уи алагьы аԥсшьара ҳәа иаауа атурист ииҭаху атранспорт хкы алхразы алшара иоурц. Рызегь уа аус зуа азин еиларгар рҭахуп ҳәа сзыҳәаӡом, избан акәзар, уа иҟоуп азин иацныҟәар зҭаху аҷкәынцәа, аԥара зырҳар зҭаху, аус зур зҭаху ыҟоуп. Уигьы еилыскаауеит, урҭгьы ирманшәалан, излауа ала, азакон излаҳәо ала, азин излаҳәо ала, рқьаадқәа еиқәҳаршәоит. Аҭыԥ уа иара автовокзал аҿы иамоуп атакси гылаша, уа ираҳҭоит. Зҵаара ыҟаӡам. Аха уа иҟалеит убас, нас даара ирацәаны аамҭа цеит абас зинда аусура. Уи иашьцылаз ҟалеит. Рашәарамза 21 рзы аҳәааҿы имҩаԥгаз ареид алҵшәақәа рыла атакси арныҟәцаҩцәа азныказы ирыдыргалаз аԥҟарақәа ирықәшаҳаҭхеит, аха сааҭқәак аабжьысуан еиԥш, ҩаԥхьа рҭыԥ ахь ихынҳәырц азы иргылаз аԥынгылақәа ықәыргеит, аха уахь инеиз аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа аҭагылазаашьа рнапахьы ииаргеит. Зегьы ираҳҳәеит, ишахәҭоу шәҟәқәа еиқәыршәаны иҟашәҵар, убра автостанциаҿы иалхуп атакси ахәҷы, амикроавтобус, автобус. Апассажир иааиуа, иара ихала иалихуеит дызқәтәоу, ахәҷоума, микроавтобусоума, автобусоума. И ҳаилибакааит, даргьы еилыркааит, аха сааҭ 11, 12 рзы ҳанықәҵ, иҳарҳәаз акәымкәа, абра ҳахьгылац ҳгылоит, ҳазҿыц ҟаҳҵалоит ҳәа. Уи ҟалаӡом, аҳәынҭқар ахада адҵа иҳациҵаз инаҳагӡароуп. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иҳәеит ишьҭыхыз ахықәкы ишацәхьамҵуа, ари аус азакәантә шьаҭа аҭаны ишахәҭоу еиԥш ишынагӡахо, уи згәамԥхо, насгьы аԥынгыла ҟазҵарц иашьҭало иахәҭоу аус шақәыршәахо. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.